السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Vaat edilen Mesih Aleyhisselam Hazretleri bir yerde Hazreti Resulullah'ın eshablarının fedakarlıklarından ve onların Allah yanındaki mertebelerinden ve Allah-u Teala'nın kendilerine ettiği mükafatlardan bahsederek şöyle diyor: Hazreti Ebu Bakir radıyallahu anh kendi bütün malını Allah-u Teala'nın yolunda verdi ve bir battaniyeye girdiydi. Fakat Yüce Allah kendisine ne bahşetti? Bütün Arabistan'ın kralı haline getirdi ve onun eliyle yeniden İslamiyet'i diriltti ve dönmüş olan, mürted olmuş olan Arabistan'ı tekrar fethetti ve hiçbir insanın düşünmediğini kendisine bahşetti. Kısacası diyor ki onların sıdıkları ve vefaları, ihlasları her insan için bir örnektir. Ashab-ı kiramın hayatı öyle bir hayat idi ki bütün peygamberler arasından hiçbir peygamberin hayatında onun bir örneği bulunmamaktadır. Mesih Muhammed Aleyhisselam diyor ki asıl şudur: bir insan kendi isteklerinden ve isteklerinden uzaklaşmadıkça, Allah-u Teala'nın huzuruna gelmedikçe hiçbir şey elde edemez. Aksine kendisine zarar vermiş olur. Ancak o bütün nefsani hislerden, isteklerden ayrılırsa ve eli boş iken ve kalbi temiz iken Allah-u Teala'nın huzuruna giderse, o zaman Allah-u Teala kendisine verir ve Allah-u Teala kendisinin yardımcısı olur. Ancak şart şudur ki insan ölmeye razı olsun, ölmek için ve onun yolunda düşük olmayı ve ölümü de kabul buyursun, kabul etsin. Diyor ki bakınız dünya fanidir. Hiç kimse burada ebedi olarak kalmaz, fakat onun lezzeti herkese nasip olmaz. Her kim Allah için onu terk ederse ancak ona nasip olur. İşte bu sebepten dolayı her kim Allah-u Teala'ya yaklaşırsa Allah-u Teala dünyada kendisi için kabul yayar. Bu öyle bir kabuldur ki maddiyatı insanlar binlerce çaba sarf ederler ki bir lakab nasip olsun kendisilerine yahut bir sarayda yer bulsunlar ve şerefli insanlar arasında ismi yazılsın. Kısacası dünyadaki bütün onurlar ona nasip olurlar ve
kendisine kabul verilir. Her kim ki Allah için her şeyi terk etmek ve bırakmak için amade olursa ancak ona nasip olur. Yalnız amade olmakla kalmayıp aksine terk ederler. Kısacası budur ki Allah-u Teala için terk edenlere her şey bahşedilir. Bir mecliste oturuyordu Mesih Maud Aleyhisselam. Başka bir yerde başka bir rivayet şöyledir. Bu kelimeler dahi vardır. Kendisi buyurdu ki dünyadaki hükümetler için her kim küçücük bir şey kaybederse kendisine mükafat verilir. Dünyada birisine bir şey veriyorsunuz, ecir buluyorsunuz. Her kim Allah için kaybederse, yani özveride bulunursa ona bir ecir verilmeyecek mi? Bir mükafat. Mesih Maud Aleyhisselam diyor ki onlar ölmezler. Kendi verdiklerinden kat kat daha fazla bulmadıkça, Allah yolunda verdiğinden kat kat daha fazla bulmadıkça Allah-u Teala hiç kimse borçlu kalmaz. Ancak maalesef bunu kabul eden ve bunların gerçeğini bilenler çok az kimselerdir. Bu sıdık ve vefa ve ihlas gösterenlerin örneklerini biz görüyoruz. Şöyle ki o kadar şanlı ki insan hayret içinde kalır. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kuvveti kutsiye, pak eleme kuvveti, yalnız onların sevgilerini açmakla kalmayıp eski sevgilerin yönleri başka türlüydü, sonra başka yöne döndü. Dünyadan Allah'a döndüler. Hatta bu sevgileri öyle yüksek mertebe ulaştırdı. O kadar yükseltti ki onun örnekleri daha önce dünyada mevcut değildi. Vaat edilen Mesih Aleyhisselam ne kadar güzel bir şekilde bu yücelikten bahsetmiştir. Diyor ki bunların sevgi yüksekliğinin ve özverinin geçmiş peygamberlerin hayatında bir örnekleri yoktur. Ve peygamberlere inananlara gelince onların şanları eshaplara mukabil çok düşük idi. Bu eshab-ı kiram bütün nefsani hislerden temizlenmiş idiler. Kalpleri temiz olarak, Allah-u Teala için halis olarak, yalnız ve yalnız Allah-u Teala'nın rızasını elde etmek için hayatlarını geçirenler idiler. Durum böyle olursa o zaman Yüce Allah dahi bahşeder ve sonsuz olarak bahşeder, mükafatlandırır. Biz eshapların hayatlarında bunları görüyoruz. Bazı eshab-ı kiramın olaylarından bahsediyorum. Onlar nasıl kendi nefislerini Allah-u Teala'ya tabi kıldılar. Ne örnekler onlar ileri sürdüler. Hazreti Ubad bin Beşer Ansari Medineli bir sahabi vardı radıyallahu anh. Gençliğinde hemen hemen 35 yaşında şehadette kavuştu. Şehit oldu. Onun ibadeti ve Kur'an-ı Kerim'in tilavetinin bir olayından bahsederek Hazreti Ayşe radıyallahu anh'a beyan ediyor. Bir gece Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem teheccüd için kalktı, uyandı. Camiden tilaveti Kur'an-ı Kerim'in sesi geliyordu. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem pek erken teheccüd için kalkıyordu. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki bu ses ibadın sesi midir? Hazreti Ayşe radıyallahu anh diyor ki ben arz ettim. Evet onun sesi gibidir. Hazreti Resulullah ona dua etti. Ya Rabbi ibade merhamet et. Merhamet et. Ne kadar şanslıydılar o kimseler. Onlar geceler ibadetlerini ve Kur'an-ı Kerim'in tilavetiyle gecelerini geçiriyorlardı.
ve Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in dualarına nail olurlardı. Direkt olarak nail olurlardı. Ve Yüce Rabbimiz geceleyin kalkarak onu razı etmek için ve onun rahmetini elde etmek için kendisine dua ederlerdi. Hazreti Ubad bir rüyasından dolayı kesin inanıyordu ki ben şehadete ulaşacağım. Hazreti Ebu Said Hudri radıyallahu anh diyor ki Hazreti Ubad bir defa bana dedi ki ben rüya gördüm, gök yırtıldı, ben içine girdim ve ondan sonra tekrar eski duruma geri döndü. Bu rüyadan anlıyordu ki ben kesin inanıyorum ki Allah-u Teala bana şehadet mertebesini verecek. Onun bu rüyası Yamama savaşında tamamlandı ve çok cesurane bir şekilde savaşarak şehit düştü. Ancak savaştığı düşman ki bütün ansarlar ona saldırıyorlardı. Onlara karşı zafere ulaştılar. Kendisi şehit oldu ama diğerler muzaffer oldular. Savaştan sonra Ebu Said diyor ki yaralardan onun yüzü tanınmıyordu. Eski bir alametten tanındı. Sonra tarih başka bir zattan bahsediyor. Onun ismi Haram bin Milhan idi radıyallahu anh. Bu genç ve diğerleri Kur'an-ı Kerim'i öğretmek ve fakirlere ve Ashab-ı Suffa'nın ön saflarındaydı. Bani Amir'in bir taifesi Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e ricada bulundu. Bize tebliğ için bazı kimseler gönderin ki biz dahi İslamiyet'ten bilgi alalım ve bizim cemaatimiz, bizim taifemiz İslamiyet'e girsinler. Bu Resulullah'ın usulüne aykırıydı fakat onlar bu usule aykırıydı fakat Resulullah'a yine ricada bulundular. Ona güvenilmez kimseydiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki ben sizlerden tehlike duyuyorum. Belki sizin kabileniz gönderdiğimiz insanlara zarar verecekler. Onların lideri dedi ki Müslüman olmadı. Dedi ki ben sorumluluk alıyorum. Ben sorumlu olacağım. Ve benim korumam altında olacaklardır hepsiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir taifeyi Bani Amir'e gönderdi. Haram bin Milhan'ı amir olarak görevlendirdi. Oraya gidince bu taife Hazreti Haram bin Milhan radıyallahu anh şüphe duydu. Mutlaka orada bir şüphe vardır. Onların tavırı iyi görünmüyordu. Onların niyeti iyi değildir gibi geldi ona. Dostlarına dedi ki dikkatli davranmamız lazım. Ve hepsi oraya birlikte gitmemeliyiz. Çünkü eğer hepsi biz oraya gidersek ve bizi sararlarsa bize zarar verebilirler. Onun için siz hepiniz burada kalın. Ben ve başka bir arkadaş oraya gideceğiz. Eğer onlar bize iyi davranırlarsa siz de gelin o zaman. Eğer bize zarar verirlerse o zaman siz duruma göre karar veriniz ki nasıl davranmalısınız. Geri mi gideceğiz ya bunlarla savaşacak mıyız ya burada mı kalacağız? Karar verin duruma göre. Hazreti Haram bin Milhan ve onun dostu o taife kabileye yaklaştı. Bani Amir'in adamın birisine işaret etti. Bu arkadan Hazreti Haram bin Milhan'a saldırdı mızrakla. Onun boyundan kan düştü, fışkırdı. Kanını ellerinin üzerine aldı ve dedi ki Kabe'nin Rabbi adına yemin ediyorum ki ben başarıya ulaştım. Kabe'nin Rabbi adına yemin ediyorum. Ben başardım. Sonra onun
diğer arkadaşı dahi şehit edildi. Sonra saldırarak geri kalan ne kadar 70 kişi vardı, hepsini şehit düştüler. Bir yahut iki dışında onlar kurtuldular. Diğerler hepsi şehit oldu. Bunlar zalimane bir şekilde aldatılarak şehit ediliyor iken onlar dua ettiler. Ya Rabbi, bizim bu özverimizi kabul buyur ve bizim bu durumumuzu Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e bildir. Çünkü burada haber vermenin başka bir yolu yoktur. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e Hz. Cebrail aleyhisselam o ashabların selamını iletti ve oranın durumundan ve şehit olduklarından bahsetti. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ashablara haber verdi. Onların hepsi şehit edilmişlerdir. 70 sahabeydiler söylediğim gibi. Ve bu şehadetin Resulullah onlardan çok üzüntü duydu. 30 güne kadar bu kabileler aleyhinde dua etti. Ya Rabbi, onlardan her kim bu zulüm yettilerse onları cezalandır. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu şehadetlere yüce şehadetler olarak isimlendirdi. Vaat edilen Mesih aleyhisselam bu aşk ve sevgi ve din için yüce özverilerde bulunduklarından bahsederek şöyle diyor ki, sevgi öyle bir şeydir ki her şeyi yaptırır. Adamın birisine aşık olur, sevgili için neler yapmaz. Dünya maddiyatçılardan bir örnek verdi. Kadın birisine aşık olduğunu çekiyorlardı ve eziyet veriyorlardı ona. Dövülüyordu. Fakat diyordu ki ben lezzet buluyorum. Yalancı sevgi kötülük şeklinde bu şekildeki kötü sevgi ve kötülüklerin sevgisinde bir lezzet varsa dünyadaki insanların durumu böyledir. O zaman düşünün ki her kim Allah-u Teala aşık olursa onun kapısında can vermeye razı olursa o zorluklar anında ne kadar lezzet bulabilir. Ashab-ı kiram radıyallahu anh diyor ki onların durumuna bakın. Ridvanullahi aleyhim ecmaîn. Mekke'de ne gibi eziyetlerden çıktılar. Bazı kimseler yakalandılar. Çok eziyetlere baş başa kaldılar. Erkekler bir yana, Müslüman kadınlara dahi o kadar cezalar verildi ki insan düşünmekle dahi korkar. Eğer Mekkeliler ile birleşseydiler zahirde Mekkeliler kendilerini onu vereceklerdi. Çünkü onların akrabaları idiler. Fakat neydi ki onları musibetlerin tufanında dahi hak üzerinde tuttu. O lezzet pınarı idi. Ki hakkın sevgisinden dolayı onların kalbinden fışkırıyordu. Sonra bir örnek ileri sürerek diyor ki bir sahabi hakkında yazılıdır. Onun elleri kesildiği zaman dedi ki ben abdest alıyorum. Sonunda diyor ki başı kesildi. Secde ediyor dedi. Bunu diyerek öldü. O zaman dua etti. Ya Rabbi, Hazreti Resulullah'a haber ver. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o zaman Medine'deydi. Cebrail aleyhisselam selam verdi kendisine. Kendisi ve aleykümselam de buyurdu. Ve bu olaydan haber aldı. Diyor ki bu lezzetten sonra Allah-u Teala'nın zatında bulunan bu lezzetten sonra bir insan bir kurt gibi ölmeye razı olur. Bu sahabinin söylediği gibi ben Kabe'nin Rabbini buldum. Bu da aşkın sonuydu. Oraya ulaştım. Diyor ki bir mümin en yüce eziyetler kendisine dahi kolay gelir. Doğrusunu söyleyeyim. Müminin alameti bu olur. Ki ölmek için canı hazır bulunur.
Aynı şekilde eğer birisine denilirse ki ya Hristiyan ol yahut öldürüleceksin, o zaman görmek lazım. Onun nefsinden ne ses çıkıyor? Ölmek için mi hazır olur yahut hısran olmayı mı tercih ediyor? Eğer ölmeyi tercih ediyorsa o gerçek mümindir yoksa kafirdir. Kısacası bu musibetlerde müminlere gelen bu musibetlerde içten içe bir lezzet olur. Düşünün, eğer bu lezzetle olmasaydı bu musibetlerde, o zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu musibetlerin uzun bir musibetlerde nasıl geçerlerdi? Burada eshabların örnekleri vardır. Onlarda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in pak eyleme gücü, kuvveti kutsiye öyle bir ruh üfledi ki ashab-ı kiram arasında ölerken dahi diyorlardı, dinlediğimiz gibi Kabe Rabbına yemin ediyoruz ki biz başarıya ulaştık. Biz Rabbimize ulaştık. Onu bulduk. Bu öyle insanlar idiler ki iyilik yapanlar idiler. Bunlara zulümler yapıldığı zaman o zulüm için özveride bulunurlardı. Kendileri zalim olarak bugünkü insanların yaptıkları gibi değil. Ve sonra diyorlar ki biz şehit olursak cennete gireceğiz. Bu öyle insanlar değil idiler. Bu insanlar zulüm aleyhinde savaşan idiler. Zulüm yayan kimseler değil idiler. Sonra Hazreti Abdullah bin Amr bir Ansari bir sahabiydi, yani Medineli. Onun hakkında şöyle beyan edilmiştir. Uhud savaşına giderken kendi oğluna dedi ki ilk olarak ben şehit olacağım. Şehadete ulaşacağım. Belki bir rüya gördüydü. Allah-u Teala kendisine söylediydi. Benim ölümümden sonra sen kız kardeşlerine bakacaksın. Kızları vardı. Ve bir Yahudiden borç aldım. Benim bu hurma bahçelerinden mahsul geldiği zaman ona geri ödersin. Allah karşı olan sevgileri ve takva buydu. Temizlik ve haklarının vermenin yüksek seviyesi buydu. Savaşa gidiyordu. Canından hiç aldırış etmiyordu. Şundan memnun ki ben şehit olanlardan ilk olarak şehit olacağım. Korkusu yoktur ki benim genç kızlarım var. Onların haklarına vermeliyim daha. Bu hakların eda edilmesi için Allah'a güveniyordu. Sonra oğluna nasihat etti. Sen şimdi büyük olarak, aile büyüğü olarak bu görevleri yapmalısın. Ve kız kardeşlerine bakmalısın. Sonra borç ödemeyi dahi düşünüyordu. Ben bir Yahudiden borç aldım. Onun demiyorum ki kendi cebinden öde. İnşallah bustanların mahsulünden borç ödenecek. Sana yük taşıtmıyorum. Evet. Bir görevden sana haber veriyorum. İslami bir buyruktan sana bilgi veriyorum. Borç ödemek mutlaka gereklidir. Onu mutlaka yapmalısın ve borç ödedikten sonra daha sonra sen bütün maluma sahip olabilirsin. Birinci buyruk şudur. Borcu ödeyiniz. Hazreti Abdullah'ın şehadeti ve özveri, bunları Allah-u Teala nasıl onları kabul buyurdu? Onun zikri şöyledir. Hazreti Abdullah'ın oğlu üzgün görerek Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem başsağlığı diledikten sonra şöyle buyurdu. Ben seni mutlu edici bir şeyden bahsedeyim mi? Allah-u Teala senin babanı önüne oturttu şehadetten sonra ve buyurdu ki benden ne istersen dile, ben sana vereceğim. Hazreti Abdullah Rabbine arz etti. Ey benim Rabbim, ben kulluk hakkını eda edemedim. Senin önünde ben nasıl bir temennide bulunayım? Özveri ve ibadet
yüksek idi fakat yine diyor ki kulluk hakkımı vermedim. Nasıl ben kendi isteğimi sana söyleyeyim. Senin merhametindir, lütfundur ki sen veriyorsun. Sonra arz etti. Ya Rabbi eğer benim temennimi soruyorsan benim temennim şudur ki beni tekrar dünyaya gönder. Ki biz senin peygamberinle olarak ben düşmanlara karşı savaşayım. Sonra tekrar şehit olarak sana geleyim. Allah-u Teala buyurdu ki ben karar verdim. Bir defa birisine ölüm verirsem tekrar ben onu dünyaya geri göndermiyorum. Çünkü bu temenni tamamlanamaz. Geri kalanı ne istersen ben onu sana veririm. Şehidin makamı sana mutlaka verilecek. Aynı şekilde başka bir sahabi Hazreti Amr bin Cumuh radıyallahu anh hakkında onun özveri hissi ve şehadetin zikri vardır. Kendi ayak sancısından dolayı toparlayarak yürüyordu. Çok sancı içindeydi. Onun için Bedir Savaşı'nda onun oğlanları sakat olduklarından dolayı iştirak etmesine izin verdiler. Uhud zamanı gelince Müslümanlar saldırdılar. Birleştiler. Müslümanlara saldırmak için oğullarına dedi ki siz ne yaparsanız yapın ben size tabi olmayacağım. Mutlaka katılacağım savaşa. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in huzuruna çıktı ve arz etti. Benim oğullarım benim ayak sancısından dolayı benim savaşa katılmama mani oluyorlar. Fakat ben sizinle birlikte mutlaka bu cihada katılmak istiyorum. Arz etti ki Allah adına yemin ederim ben umarım Allah-u Teala benim kalp temennimi tamamlayacak ve bana şehadet verecek. Ve ben topal ayağımdan dolayı cennete gireceğim. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki sakatlığından dolayı sana cihad farz değil. Fakat eğer temennin bu ise o zaman katıl. Ve oğullarına buyurdu ki katılmasına izin veriniz. Hazreti Amr savaşa katıldı ve dua ediyordu. Ya Rabbi bana şehadet nasip eyle. Ve ben başarısız olarak evime geri gelmeyeyim. Sonra gerçekten onun bu arzusu kabul oldu ve o Uhud savaşında şehit oldu. Uhud meydanında. İşte bunlar imanda ileri seviyedeydiler. Yakinde ileriydiler. Hiçbir sahabinin olayını alın. İhlas ve vefa ve Allah-u Teala'nın uğruna can vermek konusunda her zaman hazır idiler. Hazreti Ebu Talha radıyallahu anh ansari bir sahabi idi. Ok atmak için meşhur idi. Bedir Savaşı'nda ok atarak çok büyük güzel örnekler ileri sürdü. Resulullah dedi ki onun önüne Ebu Talha'nın önüne oklar koyun. Çünkü o çok hızlı bir şekilde ok kullanıyordu ve çok tam yere isabet ediyordu onun o attıkları ok. Ona dahi Uhud Savaşı'nda Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in önüne bir kalkan gibi durdu. Bu nasip oldu kendisine. Hazreti Talha radıyallahu anh Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yüzünün önüne koyduydu. Ansariydi Ebu Talha. Ona dahi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cesaret gösterdi. Korkusuz ve hiç çekinmeden durmayı esnasında duruyordu. Onu tercih ediyordu. Onun için ki düşman İslamiyet'i sona erdirmek istiyordu. Ona karşı koymalıyız. Ki dünyada barış ve mutluluk olsun. Onu yerleştirebilelim. Bu gayle zulmetmek için söylediğim gibi bu insanlar savaş yapmadılar. Aksine düşmanlar saldırdıkları zaman o zaman korkaklık göstermediler. Cesaret gösterdiler. Ve Allah-u Teala'nın rızasını elde etmek için
bütün yeteneklerini kullandılar. Hazreti vaat edilen Mesih Aleyhisselam şöyle buyuruyor. Allah-u Teala tarafından karar verilmiş olan mutlaka olur. Allah-u Teala der ki benim yoluma giderseniz muragaman kasira bulacaksınız. Sıhhati niyetle hiç kim ayak atarsa Allah-u Teala kendisinden yana olur. Eğer insan hasta olursa onun hastalığı yok olur. Dedi ki eshabın örneğine bakın. Eshabların örnekleri öyledir ki bütün peygamberlere bedeldir. Allah-u Teala amelleri sever. Onlar hayatlarını verdiler. Keçiler gibi. Onların örneği öyledir ki nasıl peygamberin bir heykeli Hz. Adem Aleyhisselatü Vesselam'dan Hz. Adem Aleyhisselatü Vesselam'dan bir peygamberlik bir şeklini görüyoruz. Bize söylüyor. Hz. Adem Aleyhisselam'dan peygamberlik devam ediyor. Fakat diyor ki Ashab-ı Kiram radıyallahu anhum parlatarak onu gösterdiler. Yani bilgisel örneğini göstermediler. Yalnız amel ile onu parlatarak gösterdiler. Ve dediler ki sıdık ve vefa buna denilir. Diyor ki Hz. İsa Aleyhisselatü Vesselam'ın durumunu sormayınız. Musa Aleyhisselatü Vesselam kimse satmadı fakat İsa Aleyhisselatü Vesselam'a havarileri kendisini sattılar 30 lirayla. Havariler kendisinin doğruluğundan şüphe duyuyorlardı. Öyle gibi geliyor. Onun için dediler ki senin doğru olduğun belli olsun diye biz maide istiyoruz. Bundan anlaşılıyor ki maidenin inmesinden önce onların durumu iyi değildi. Sonra nasıl rahatsızlık hayatını geçirdiler onun örneği bulunmuyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in eshablarının. Diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in taifeleri o kadar tuhaf bir taifeydi. Hayret verici. Teklid edilmeye değer idi. Onların kalpleri yakin ile doluydu. Yakin olursa yavaş yavaş ilk olarak mal vermeye can hazırlar. Can ister. Sonra çoğalırsa yakin sahibi canını vermeye razı olur Allah için. Bu yakin dahi kesin inanmak dahi Allah-u Teala'nın kuvveti kudsiyesinden yani pak eleme gücünden dolayı daha her zaman çoğalıyordu. Bu eshabların günlük muameleleri dahi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in aşkını gösteriyor. Çaba oluyordu ki nasıl bir fırsat bulalım ve biz sevgimizi gösterelim. Hazreti Abdullah bin Amr hakkında vardır. Her zaman üzüntü duyuyordu. Nasıl? Genel durumda dahi Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den sevgi göstereyim kendisine. Rivayet vardır. Bir seferinde kendi oğlu Hazreti Cabir'in elinde tatlı bir şey Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gönderdiği oğlan vasıtasıyla geri geldiği zaman oğluna sordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir şey buyurdu mu? Dedi ki Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Cabir et mi getirdin? Bunun üzerine Hazreti Abdullah bin Amr dedi ki benim efendim et mi istiyordu? Hemen bir keçi vardı. Onu kesti ve kavurarak et gönderdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in huzuruna. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun ailesine dua etti. Bunun üzerine eshablar başlangıçta yakın akrabalarına tebliğ etmek konusunda dahi çok sıkıntı duyuyorlar, zorluk duyuyorlardı. Oğlu Müslüman oldu ve babası değil. Başka bir akraba Müslüman oldu. Diğer akrabalar ona eziyet ediyorlardı. Yahut sevmiyorlardı Müslüman olmasını. Hazreti Amr bin Cemut'tan önce onun oğlu Müslüman olduydu. Babası müşrik idi daha. Babasına tebliğ etmek için
başka bir yol bulamadı. Kabul etmiyordu. Oğlu şöyle bir yol buldu ki kendi babasına evde bulunan put vardı. Onu geceleyin çıkarıp dışarı attı. Amr bin Cemu tekrar arayıp evine getirdi o putu. Ve öfkeli bir şekilde o evladına dedi ki eğer ben bilseydim kendim benim putuma böyle davranmıştır. Ben ona ibret verici ceza verirdim. Ertesi gün oğlan tekrar babasının putunu dışarı attı. Bir çukurda bulunurdu put. Sonunda bir gün Amr putu çok temizledi ve süsledi ve kılıç dahi koydu yanına. Ve puta dedi ki ben bilmiyorum kim sana karşı böyle davranıyor. Fakat ben şimdi kılıç dahi koyuyorum. Şimdi eğer sen şimdi kendini koru. Ertesi gün gördü put yine kayıp idi. Aramak üzerine bir pislik çukur üzerinde orada bulundu. Amr bunu görünce düşünmeye başladı. Benim Tanrı olarak kabul ettiğim put o kadar gücü dahi yoktur ki kılıç yanında olmasına rağmen kendisini koruyabilsin. Beni nasıl koruyacak? Puta muhatap olarak dedi ki eğer sen gerçek Tanrı olsaydın bu çukurun içinde olmazdın. Ben Allah-u Teala'yı hamd ediyorum. O rızık veren O'dur ve adaletten yana olan O'dur. Diyor ki Ansar'da en son Müslüman olan Hazreti Amr bin Cumuh idi radıyallahu anh. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendi ashablarına nasıl seviyordu ve nasıl Resulullah'ın kuvveti kudsiyesinden yani pak eleme gücünden Allah-u Teala ile onlar alaka kurdular ashablar ve Allah-u Teala dahi bazen bu ashablara direkt olarak veriyordu yahut Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in vasıtasıyla onlara lütufta bulunuyordu. Onun zikri dahi ashabların makamını, mertebesini beyan ediyor. Hazreti Ubey bin Ka'b onun dahi büyük bir mertebesi vardı. Sahih Buhari'de dahi bu rivayet vardır. Bir seferinde Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona dedi ki Allah-u Teala bana emir buyurmuştur. Ben sana Kur'an okuyayım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ashabına diyor ki bana Allah-u Teala demiştir ki ben sana Kur'an okuyayım. Hazreti Ubey bin Ka'b hayret içinde kaldı. Allah-u Teala benim ismimi söyleyerek mi buyurdu? Bütün cihanın Rabbi mi öyle söyledi? Benim adımı mı söyledi? Ki bana Kur'an dinletilsin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Evet. Senin ismini söyleyerek Allah-u Teala bana emir vermiştir. Bunun üzerine Ubey bin Ka'b hissin çoğundan dolayı ağlamaya başladı. Kısacası Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona Lam yekunillezine kafaru bu sureyi okudu kendisine. Suretul Beyyina. Birisi bir seferinde Ubey bin Ka'b'a sordu. Siz bunu dinleyerek çok mutlu olmuş olursunuz. Cevap verdi ki Allah-u Teala buyurmuştur. Allah-u Teala'nın lütuflarını görerek hatırlayarak mutlu olun. Ben niye mutlu olmayayım? Hazreti Ubey bin Ka'b radıyallahu anh bir seferinde Resulullah kendisine sordu. Daha önce de beyan etmiş bulunuyorum. 2-3 hafta önce bir hutbe esnasında Kur'an-ı Kerim'in hangi ayeti öyledir ki en yüce diyelim ona? O da önce dedi ki Allah ve onun Resulü daha iyi biliyorlar. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ısrarı üzerine arz etti. Ayetül Kürsi öyledir ki ona yüce dememiz lazım. Bu Ayetül Kürsi arasında bir rivayetten bahsettiydim. Bunun üzerine Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem memnun oldu
ve buyurdu ki ey Ubey, Allah-u Teala senin bilgini mübarek eylesin. Gerçekten Ayetül Kürsi Kur'an-ı Kerim'in yüce bir ayeti kerimesidir. Bir rivayet vardır. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendi ölümü yılında bütün Kur'an'ı okudu kendisiyle birlikte. Hz. Ömer'in izniyle kendisine tefsil öğretiyordu. Bu eshablar idiler ki ilerleyerek en son mertebelerine ulaştılar. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor: İlerleme derece derece olur. Yavaş yavaş. Onun için eshabların dereceleri yavaş yavaş oldu. Derece derece. Eshablarını görerek Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onları görerek istiyordu ki bütün ilerlemelerine ulaşsınlar. Fakat bu ilerleme belli bir zamana mukadder idi. Sonunda eshablar onu buldular ki başka dünyanın hiçbir zaman bulamadı. Ve hiç kimsenin görmediklerini gördüler. Hz. Mesih Maud Aleyhisselam, vaat edilen Mesih Aleyhisselam bir seferinde eshablar hakkında şöyle dedi: Eshab-ı kiram zamanına eğer bakarsak onlar çok dürüst, sade insanlar idiler. Nasıl bir insan kali ile temizlenir, aynı şekilde onların kalpleri idi. Onlar kelam-ı ilahinin nuru ile aydın idiler. Ve nefsani pisliklerinden tamamen arınmış idiler. Güya kadaflaha men zakkaha'ya benziyorlardı. Yani kim kendi nefsini temizlerse o başarıya ulaştı. Resulü Mesih Maud Aleyhisselam diyor ki eshablar sıdık gösterdiler. Putperestlikten ve mahluka tapmaktan yüzlerini çevirdiler. İnsanları poğaçuluk yapmak yahut onu ilah haline koymak. Bundan yüz çevirmediler. Hatta içlerinden dünyanın talebi dahi yok oldu. Ve Allah-u Teala'yı görmeye başladılar. Çok büyük bir şekilde Allah-u Teala'nın yolunda öyle feda idiler ki sanki onlardan her birisi İbrahim idi. Sonra dedi ki Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir beden gibidir ve onun eshabları uzuvlarıdır. Allah-u Teala bize doğru bir şekilde eshabın makamını tanımamızı nasip eylesin ve onların örneklerine göre amel ederek ihlasımızı, vefamızı ilerletmemizi bize nasip eylesin. Amin. Elhamdülillah nahmaduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.